diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi. Pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom!
Oras madihita salhutna. Damang dainang haanggi pinariwot. Tapasonang maro hadot pikiratta. Andorang sutabuhay parminggotta. Martang yang naohom maita. Amin. Kemarin dia mahita semukin di 527 ayat 1 ayat 3.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia na tungo palangi dohot tanoon. Amin. Hisapam hamu songon poso-poso na yang baru tubui, disusu na denggan na sumangasi, asalam ganda hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani, puji hamu madebata hagogo otai. Olopok kamu madebata ni si Jakob, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, suruh maton di porbadia tu rohanami, asa terapul situ tu rohanami marhite-hite hahaheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda hapor seon nami, marhite-hite pakirimon na mangolu, asa tok kuingot tami, na hehe dohami muse sian namate, songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naukehe sian namatei. Amen. Hundul mamu. Tangihok kamu mapatik ni debata, pahoton ni Jehovah maho gabe bangso na badia, songon naung niuniari hon na ho hiyan tuho, molotung diraditi ho akkatona ni Jehovah debatam, jala marparange ho diak kadalan na sa halinay, pahoton ni Jehovah maho gabe bangso na badia, songon naung niwari hon na ho hiat tuho, molotung diraduti ho akatona ni Jehovah debatam, jala marparange ho diak kadalan na imasahat na, tapangin magugusyan debatara mahita martangyang, ale debata say pargugoy mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amen.
Katupoti madosatta martangi yang mahita di bagasar rohatta. Ale amanami jala di batanami na di Banua Ginjang pargogo na suatu dosan pardenggan bahasa doho jala rodi saleleng-leleng na doa sini roham saya marpamuati maroham di hajahaton nami jala saya unang beingot akka dosa nami ay jok dohami mardosa maradopoko jala jok do sungguliha mirimasmu marhita siam pangalausion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalausion nami. Unang alang asini roham, sayurupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua mahami. Jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga dia saki hoa marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai hoa marhite sian akka hajahatommu. Ahu tutu. Ahu sandiri manelese yakka pangalosim. Ala ni hadirokku. Jalan yang berupa ingot-ingot akka dosam. Hasa ngapom ma di debata na di Ginjang. Amin. Undul mamu. Epistel dihita di Sarayon imasian tolu Musa bindu 20 mamukasian ayat sada sahatu ayat pitu tajaha mamargati sori ayat na perpudira mahita manjaha songonom mahatani debata dungi romuse hatani Jehovah tusi Musa songonon sandiri pe manuju bohikku mangalo jolma si songoni jala menyapo ni bana siat tonga-tonga ni bangsona ala nong nilehon na siap pinopar na tumolok
Asa paramutto ning anakku na badiai, doho paliahong guarhu na badiai. Au sandiri ma manuju bohikku mangalojol masisongoni, doho mangalodongan na sa marga. Ahuhuk maniapo ni bana siya tonga-tonga ni bangsona, rapdo sude na mangihuton parmainon na, akka na marmainan mangihuton ni bana tumolok. Mahita di baheni iko perbeda muna diri muna asa gabi akan beda ihamu ayau di Jahoba debata munai imasahatna martua duhalak na umbegehata ni debata jalan opiosa. Amin. Tindak ko maha porsyatain songonah ni tindak ko nilong atas sa porsyaon sando portibion rap mahita mandok ahu porsya di debata Jahoba ido ama pargogo na satu dosan na tumo palangi dohot tano ahu porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana timnuon ni si Maria na gabe-gabe asaton di porbadia andorang suabubuang ido tuhata na tumao na bernit di panguman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubon watoru dung ditanom na mulak mangulo diari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugo na suatu dosanin di sima ibana pay mamulak sogot tanoon manguhumi halak na mangulo dohot na mate au porsea di ton di porbadia jaladong sada huria na badia huria hato panhalak Kristen akka na badia doho dia sesaan ni dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu do sogot daging halak nang mate doho dia nguluan na sorasuda. Amen. Kunjul mamu Selamat pengumuman
Hamuna dongan sahaporseaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus andorang so jinahahon ondolani tikting ni huriata di hari Minggu sadarion atas guarni Parhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta parjolo mahu pasat hami hata horas tuhita saluhutna dohot kadongan na odope rap marsaur di permingguan HKBP Yogyakarta sadarion upasat hami tabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus horas madihita saluhutna udutusi tabegema ondolan ni tikting ni huriata sadarion jalaboi tajaha di papan pengumuman ni huriata manang marhite sop kopi tikting di WA grup wilayah manang kategorial na parjolo goar lapatan dohot topik minggu 12 April 2026 guarni minggu kuasimodo geniti songon poso-poso na ibaru tubu topik mangolu di bagasan parange nabadia napaduahon pakobasion di pukul sia jamita amang paddita timbul hutahayan STHMM paragenda amang sintua pasaribu tikting hamisandiri situa simamora akka pakobasi na asing boima tabereng di papan pengumuman. Napatuluhon pertangyangan wilayah di bagasan Saminggon di hari Selasa 14 April 2026 masuk pukul 10.00 ima nani hasuton ni jemaat wilayah tengah di Patupa di sekretariat gereja. Napaduahon di hari Selasa 14 April 2026 masuk pukul 10.00 WIB di bagas ni keluarga DP Sihombing SE Inang D Boruhutagaul SE Maringanan di Jalan Imogiri Timur Bantul masuk wilayah selatan. Napatuluhon di hari Rabu 15 April 2026 masuk pukul 10.00 WIB di bagas ni keluarga Inang Sintua Nyonya RA Pangaribuan Boru Simanjuntak MT Inganan Jalan Kaliurang Gadingan masuk wilayah utara. Napaupaton di hari Rabu 15 April 2026 masuk pukul 10.30 WIB di bagas ni keluarga T Nainggolan Inang Boru Siringo-ringo Maringanan di Gandok RT 003 RW 024 Wedo Martani Sleman masuk wilayah timur. Napalimahon di hari Rabu 15 April 2026 masuk pukul 10.00 di bagas ni keluarga Amang Sintua S Sintua H Boru ulangi hami di bagas ni keluarga Sintua H Pasaribu Inang Boru Turnip di Patupa di Sopogodang wilayah barat. Tikting na mangihut dakdanak na sorang di basa-basahon tuhata dosada dakdanak boru di keluarga R Haloho Inang NL Boru Sidabutar wilayah utara di hari Kamis 2 April 2026. Hipasdo dakdanaki songoninang natorasna anggiat ma di pasu-pasu jala di pargugoi tuhata. Napaunopon ruas naib baru mulai sadarion 12 April 2026 gabe ruas naib baru HKBP Yogyakarta IMA keluarga Jackson Charles Pardomuan Lumban Tobing SE Inang Sintua Okta Purida Borusinaga SE Rapdohot Sada Yanakon Nasida Naro Sian HKBP Sungai Danau Resort Banjarmasin alamat Nasida di Jalan Keparakan Lor MG1 866D Kelurahan
Keparakan, Kecamatan Mergangsan, masuk wilayah tengah dengan nomor registrasi jemaat sada 0008. Anggiatma gabe ruas na burju nasida jala di pargogoi tu hatta. Jongjong ma nasida di inganan na. Oh iya. Mau lihat ma, kudul mamu. Napa pituhon mangapuli sian huria di patupa huriata do pangapulion tu keluarga DP Sihombing SE inang de Boruhuta Gaul SE ima di hari Selasa 14 April 2026 masuk pukul 10.00 WIB maringanan di Jalan Imogiri Timur Perum Puri Tamanan Indah B 12 Bantul. Ria Mahita, ruas ni huriata secara khusus wilayah selatan Mandohoti Ulaon Pangapulioni. Tikting na pawaluhon Konpen Distrik. Di hari Senin 10 April 2026 masuk pukul 10.00 WIB di Patupa, Distrik Sapulualu Jabarteng de Yedo. Konpen tusude pangulan agok tiki rapdohot keluarga maringanan di HKBP Bandung Riau Marta Dinata. Tatangyakon masa denggan sude acara jala diramoti Tuhan perdalanan Borhat dot namulak. Na pasiahon talk show na posobulung. Di hari Sabtu 10 April 2026 mulai pukul 16.00 WIB di Patupa Huriata do. Talk show tuna posobulung dohot topik Love, Sex, and Dating. Namar hodomuan tu spiritualitas dohot psikologi namaringanan di gereja HKBP Yogyakarta. Asa sudema akan naposobulung ria mandohoti acarai. Dung sipul tiktingon adongdo video imana hombar tu talk showi. Tikting napasapuluhon perayaan ulang tahun na pawalupuluhon HKBP Yogyakarta. Sedarion 12 April 2026 di Patupa Huria do acara maka muliatehon basa-basa nitu hatta ima hari ulang tahun na pawalupuluhon HKBP Yogyakarta 7 April 1926 sampai 7 April 2026 duksipul parmingguon di pukul sia asa sude akaruas mandohoti ulauni. Na pasapulu sadahon pelantikan panitia pesta hari-hari besar dan pengurus seksi periode 2026-2020. Di hari Minggu nanaingro tanggal 10 April 2026 di Parmingguan pukul sia di Patupado. A. Pelantikan panitia pesta hari-hari besar gerejawi. B. Pelantikan pengurus sude seksi-seksi ni huriata Koinonia Marturia Diakonia periode tahun 2026 sahatu 2020. C. Pengurus punguan Korama Korina di Huria asa sude aka panitia na dipilit mandohoti ulauni. Na pasapuluduahon pertangyangan pelepasan ujian yanakon. Hari Minggu nanaingro tanggal 10 April 2026 dung sipul parmingguan pukul sia di Patupa do pertangyangan pelepasan ujian tu yanakon kelas 6 SD, kelas sia SMP, dohot kelas 12 SMA, SMK, riama ro mandohoti pertangyangani rap dohot natorasna. 10 kunjungan gerejawi tamu huria sedarion Minggu 12 April 2026 Rapdohot Hitado ima punguan ina huria HKBP Kompas Indah Resort Setia Mekar Bekasi mauliatema di pasahat huriata di Haroro Nasida di Bagasan Lasniroha Rap Marsaor di Parmingguota Tuhan ma toktong namar mulia. Na pasapuluh paton undangan persekutuan PD Ohana. Di hari Senin 10 April 2026
rodo undangan sian PDO Hana maringanan di GKJ Minomartani Perumnas Minomartani Ngaglik Sleman asa borhat ma anggota ni seksi parupuan Nahom Bartusi na pasapululimahon parsagian wilayah Lau Paturehon Paulihon Taman ni Gereja. Hombar hasil sermon perhalado 10 April 2026 di Pangido Haradeon Ganup wilayah Lau Paturehon Dohot Paulihon Taman ni Gereja persagian na ima a wilayah barat mulai sian taman na di jolo ni sekretariat ima mamukas sian lambung ni carport rumah pastori ima pagar depan sahatu batas tiang lampu LED. B wilayah utara dilanjut toma mulai sian tiang lampu LED sahatu pagar pintu masuk Jabu Koster. Wilayah timur dilanjuton sian taman ni pagar jolo mamuka batas pagar pintu masuk Koster satu pintu utama masuk halaman Joloni Gereja. D wilayah selatan dilanjutkan musesian taman na di pagar jolo batas pintu masuk utama halaman Joloni Gereja sahat ma tu pagar tu lambung ni Sopogodang. Baru wilayah tengah ima taman na adong di tonga persis di sisi samping gereja pintu masuk tu bagas ni gereja hombar balok ni Jabu Koster gereja. Untuk lebih jelasnya boleh menonton padenggan di lapangan. Nah pas 10 pituhon panitia pembangunan ala hurang dope dana 146 juta nalau pasidukon tu pemborong asa taukap marohata lau pasaton Dr. Ripe pembangunan jala asa boy hita lunasi. Saldo panitia pembangunan Dr. Ripe dohot donasi boy mata bereng selengkapna di papan pengumuman. Di Pangido tuaka ruas naman transfer pakai QRIS asa dikirim mas scan slip transfer ala data bank dang tersurat guarni namang lehon molo dang adong disurat gabe dipamasuk matu NN. Na pasapuluh siahon pasahaton selamat ulang tahun. Saluhut na parhalado dohot ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun madi tu ruas namangolopon ari hatu tubuh dohot nahot ripe mamukasian 12 April 1 April 2026. Hatani debata tu ruas nama ulang tahun di enetsian pesalmen onop lopat ayat 10 sada marlas ni rohama yang go partigori mangasahun Jahoba jala marhaposan tu ibana jala mamuji ma sude natigor rohai. Napa 20-hon ruas namar sahid tetangyakon maka dongata namar sahid saya tumibu mamalum jala hipas di pargogoi dohot di pasu-pasu tuhata. Napa 20 sadahon bunga di langgatan bunga di Parminggota Sadarion 12 April 2026 imasian taruli boru huta barat. Mauliate ma dinasida saya ditabai tu hatta ma pasu-pasu tunasida. Tu tahun 2026 nunga terpasiat dia karuas nanaing manumbang bunga di langgatan boy ma mangisi list di tahun 2027 nanaing ro. Napa 20 jadwal hari tahun ni huriata tabereng ma di warta di grup ta wilayah masing-masing. Napar pudi parhepengon sian tanggal tolu 1 tanggal sia April 2026
Boima Tabereng di papan pengumuman manang di grup wilayah. Tabigima Tabereng ma video talk show taringot tu love, sex, and dating. Shalom pemuda-pemudi, para pelajar, mahasiswa, mahasiswi. Kami mengundang saudara-saudara untuk dapat hadir bersama-sama di kegiatan yang dilangsungkan oleh gereja kita dengan satu topik yang sangat menarik. Apa itu? Love, sex, and dating. Kita bisa berdiskusi, berbincang-bincang, santai, dan juga serius yang akan dipandu oleh pembicara kita yang sangat membidangi di bidang masing-masing, dan kita bisa mendapatkan informasi dan edukasi. Kapan itu dilaksanakan? Akan dilaksanakan oleh gereja kita pada tanggal 18 April 2026. Mari datanglah bersama-sama, ajak para saudara-saudara, kawan-kawan kita, siapapun andai tolong kita, untuk bersama-sama terlibat agar kita dapat teredukasi dengan topik yang akan kita bahas bersama-sama. Harapan kami, saudara-saudara memperoleh berkat dari kegiatan yang dilangsungkan oleh gereja kita HKBP Yogyakarta. Kami menunggu saudara, dan Tuhan memberkati. Shalom. Sungonima tikting di Huriata Sedarion.
Andorang suta jalo hatan di bata, marin di mahita siya bukan di 826 esada dot ayat 2. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli jamita di mingguta sadarion ima di minggu Quasimodo Geniti. Quasimodo Geniti atau Latin don lapatanna ima songon poso-poso naib baru tubuh na uasan disusu natama ima sian sada Petrus bidusada mamukka maisian ayat 10 tolu rodi ayat 10 onom songonon ma didok hatana jala tapai huti hutma dibahini hohosi hamuma rohamuna torang marohamuna sadok makirim mahamu di asini roha na tarbuan tuhamu di hapataron ni Yesus Kristus songon dana si pangului mahamu unang ma pai huti-hut tamube sakap-sakap ni roha uju di haotoom muna najulu alai mangihuton nabadiai na manjauh hamu dohot mahamu gabi badia dinasa parangemuna aina tarsurat do badia mahamu aina badia do au ima sahatna upasatai majo hatatabi dot hata horas-horas turuas ni huriata na adong di gedung serbaguna dohot na di jolo ni gedung serbaguna oras madihamu saluhutna dang dohot tita holan na di gedung do itu dah sahalinai majote dah aka amanami inanami anggi botonami utabi hami majohamu horas madihamu saluhutna jelas do senari hitamati horas madi hita saluhutna
Jalan lebih khusus tuaka rombongan narosian HKBP Kompas Indah. Jadi mando indah non pe ikono dong do ekspresi unang HKBP Kompas Indah dang cocok. Indah nai ikon dong do gerak tubuh yang mendok indahi sesuai HKBP Kompas Indah. Dah mulai hati mah nang dede puji-pujian muna dung sipulan non parmingguan boy ma marsaur hamu rap dohot punguan inani uriata nang ati mulutung pe neng songna tibulak kamuna alai jolo marnonang maju hamu ido ulaun huria ala tartikting hamu unang ala neng tumalia boro mau ke Maliaboro lagi kami amang unang jotong tidak amanami dohot inanami hobar tutur pukon jala guarni mingguta ima kwasi bodo geniti mulubui ni sukun hita salhutna. Why do you follow Jesus? Boasama ikon ihutonota Jesus. Kenapa kita harus mengikuti Yesus? Ados yala namang sotung holan roboti kita. Rotu bagas joro ni debata dang takas nggak jelas kita ini. Boasa. Kenapa kau datang ina? Roho tu bagas joro ni debata. Ados yalana. Suatu ngadong halak neng manukuk kita ala jarang mana rotu bar mingguan jarang dia tumben pajupak kamu berpapasan isukuk kamu mau kemana inang kok kayaknya rapi kali mau apa mau kur kami ini berarti mar minggu imana alani kur jala memang tidak sedikit orang yang mengikuti kur ini orientasinya memang betul-betul dipengaruhi daging dohot tordina alaniaha holan nengro markur pitor Roma pengurus kita pakai nuansa misalnya maju itu kan bermasalah don molo sangadang nuansa itu kan boy do gabe makorhon mata dosa inna nganido asa on an inna itu kan boy do mata dosa on HP neng memuji Tuhan taruhita kenapa kau mau datang kepada Tuhan puasa neng ihutonopmu Yesus karena saya telah memperoleh keselamatan dari Yesus pasti beda upai udihut naking edeni punguan kurina HKBP Kompas Indahon mengajak kita semua ikut olo penotado kita juga harus mengaminkan nang penasida mangedehoni naking orientasi edena gabe ina mahita ina ni HKBP na burju mahita na manugihon aka keluarga ta lau mendapat ton debata dungi diuduti manaking dohot punguan ina Kamis ni huriata apa tadi kornya gabe ibaru mam sama dia ibaru dung mubah pikiran sotung holan tadoki ikon saat dui mendarat di tonga-tonga ninggoluta ikon amin ikon itu romo musing naking kur amani huriata kur Immanuel alaking korna supaya kita ikut-ikuti mengajak kita menghantarkan kita asalam jolok kita tuh si sobauto ido bahen gabe dopak langgatan sudia karwas ni huriata naik pasahaton ede puji-pujian asa pujio tai holan tu tuhata olotung penaking hita martopa ya apa boleh buatlah dan masa tradisi di HKBP martopa supaya kita tahu kenapa kalau martopa itu untuk kita ini untuk Tuhan ini nang ini untuk Tuhan ini amang pamujiotai molo martopa kita tu paredidui tobak teh ala jangona sida ini bukan parsobauta do sudi tutuata ido ubahen gabe mandopakon langgata kita dengan dong pola HKBP ikon maridi di julon asing nih waktu-waktu tertentu Natal
maru neng uji panggung kan saya dong di kan, itu sesekali lah. Ale hobar tradisi tadang dongi, tepuk tangan nggak ada itu. Ale molo konser beda itu. Kita mana neng tapatari dahon di sini. Nah, Quran mah ada nak inget dena. Molo onetong laman tak museng. Nungatakas di botohu nani do ni Tuhan jauh badeba. Mantap kali kan? Ngata boto biar mangati. Molo ngata boto be ngamen beon jadi tahun. Ai dah. Hatan hede batadon. Kita tinggal mengaminkan saja. Nah, idah hitam pelan-pelan. Saya tidak akan terlalu membahas topik-topik teologi. Banyak sekali. Mutiha-mutiha napi nasahat ni sadapi turson. Dang to. Ikon tong mah dipilih dan dipilah. Dang apalah ikon sudi. Tolong diklik dulu ayat yang 13 tadi. Ahama didok. Nah, didok di si hohosi hamuma. Secara khusus on dia kahami hama, familiar dohami istilah hohos. Ya, akaina olu sifata pakai hohos, alai hohos gaya namai. Itu kan? Nah dong na kuning-kuning ipe tu samping dot ahana itu kan. Alai mulo hami hohos, fungsinya jelas. Aha do fungsi ni hohos. Asa unang wa, asa unang morotorot. Unang morotorot asa hot. Asa hot iban. Atong ahado nanido nadisi. Pikirat tai, rohat tai, ikon hotdo, jangan berubah. Nang pigudang akatantangan, nang pigudang masa, songon na masa di bagasan turpukon, mangadupi akatantangan, sian Romawi. Walaupun mereka tidak memperoleh kebebasan, nang pe budaya di sekitar mempengaruhi mereka, tetapi jangan budaya itu gabe mewarnai. Ngoluna sida ikon hatan itu hatama nama warnai budayai jala ido hita ido bahen guarni huriata huria Kristen bata Kristen do barjolo bukan bata Kristen do barjolo bukan batanya adong do huria na asing parjolo do budaya nai balo Kristen na kalau kita tidak ido ubuahen nasa pakobasion di ruas ni huriata HKBP di Saduk Portibion mandoki petu Saduk Portibion aladang Holland di Indonesia HKBP kita harus paham bahwasanya di HKBP itu di Tonahon dang Holland di Tonahon di Memehon namang nasa pakobasion ni karuas ni huria las ni roha nang habut ni roha arsa ni roha dipuka pangula ni huria di paujung pangula ni huria mula dong kahabut ni roha marujung ngulu ikon dipuka pangula ni huria ikon itu tona ni sinomen sendona jului ikon ni siraan dohka bangso ni tuhata harus ni siraan dipuka pangula ni huria ni siraan matong makuling mahatane de batang manang nasingkat pitahoi kan ulau naha pitahoi jala di paujung ma marhite huria upasahat tamima lahu menutup punguat tahun tu pangula huria paten kan kita itu jadi itu bukan salah-salah itu naong di memehon de sian aka barbarita nauli na parjulu na naro sian Jerman termaksud ma sinomen sen jadi unang ubah-ubah hita jalan diodol hoddo museng di ayat 14 tolong ayat 14 pelan-pelan on mulai masuk tuh ke tengah on songon dak dana ya songon dak dana si pangului goarni minggu takwa si modo geniti apa kaitannya dak dana songon poso-poso ne baru tubuh na uasan disusun atama barang siapa tidak seperti anak-anak ini Yesus ada urutna dia tidak layak masuk ikon songon dak dana dua penang lapatan na songon dia do dak dana kon inang
polos dot. Polos. Nakku, kalau nanti datang namborumu, udah kenal kau kan yang sering datang ke rumah itu, Nina. Itu kan? Yang sering setiap awal bulan, Nina. Kalau datang nanti itu, bilanglah nanti mama tidak di rumah. Nggak ada ya. Bilang, romat tong, namboru naon. Itu kan? Ketok songoni. Bah, Victor merikat anak nenek king etong. Di babuat tong polos tong bah. Malu umur 3-4 tahun dobe dong di rohanau apa namboru? Oh, namboru yang sering datang ke sini. Ada pesan mama tadi, kata mama kalau datang namboru aku bilanglah mama tidak di rumah. Ida hitam ada dana itu kan? Dang masih tadaan, nggak kenal itu ya. Dang pola ikon jelok namaku ini. Dang pola songoni. What is your name? My name is. Dang pola songoni. Ya. Holland jono nasidap masih berengan songonon. Lama-lama gabe dongan marmeam. Dang masih tadano. Tung sian luar negeri saya ada, sian Papua saya ada. Molong apa Jepang dak dana. Kompak di. Itur murah majalo. Dan murah dak dana kon acit rohana. Sampai pola Pajupang di Tano tarungi olan marbeda nuaing halaki kok ambil tadi kuiku ina banyak kali sikit yang maksudku nina misalnya tokin nai kompak di alani aka amang dohot taminang hita kana tua-tua sotung marbada hita alayana kotai marbada dohot dongan jangan tajaga teh mereka anak-anak dung kompak non menyesal hitan abi hita deba itur langsung honado turo hatta molosanga orang tua tuh eda pe namuseng molonga songon ninga repot beti itu kan nah mana king didok songon poso-poso songon dak dana songon poso-poso onma kategorina dak dana poso-poso na uwasan disusu natama nggak tahu dak dana itu tentang susu natamainang dan yatusi holan seorang sadada dana diwajib dosa sitongna diwajibkan supaya dia tidak lama setelah itu harus diberi asih dung jolo ikon jolo tangis do parjulet tuh dah kenapa harus tangis dulu karena kalau dia tidak nangis dan terpompa ahane ado warna paru-paru nih harus nangis dulu dia ipastap mahani ihurne ipastap manang telapak nipat nih itor dia medis di itu kan asa terpacu salilingo di mana bernapas kepada mamanya sekarang dia harus bernapas sendiri tidak lama setelah itu ibunya harus menyusui anaknya dang bui kita nggak mau dia inang nangis dia pokoknya kalau down justru karena dia tidak mengerti tung tangis sih man Leon walaupun dia nangis berikan karena dia tidak tahu itulah yang memberikan kehidupan buatnya itulah nutrisi nah masuk tupa matang nutrisi itu sumberna asabui mana bertumbuh dan berkembang songuni duhita siani sema hita majalo nutrisi kamang dohot taminang sian tuhatta atong songon dak dana mahita dak dana dalam kategori dang songon na dana nemat tahun dang songon ya to sian paroha otai maradupun tuhatta ikon songoni dohita maradupun tuhatta kita harus seperti anak-anak ya majalo menerima hanapi nasahat nih di bata uduk kita uduk unang tabain jugul tai nang pe hita jugul alai maradupun tuhatta ikon dipatuduk do juguli tuh kuaso silang nih tuhatta sehingga kita tahu diri siapalah kita ini tabo toma isi hoinang isi hoamang kita kenal siapa diri kita ido bahen di son gabe di dogma songon dak dana dungi ayat 15 singkat-singkat pe hubaik kami son alai mangihuton nabadiai nama jauh hamu dohot mahamu gabi badia
dinasa parangi muna. Dang boy kita badia inang. Dang boy, sotung kita berpikir kita badia ini. Tarisada au manguluhon ina Kamis. Udok do tunasida, ala gudang sipata aka suara-suara molon yang ditugihon halak masuk tu tonga-tonga di punguani. Gak mau lah aku masuk ke punguan ina karena banyak kali di situ apa? Ku tengok ina-ina itu. Apa namanya? Ima, Herosoni mah. Jadi hupasahat mah lason perlu jadi perenungan buat kita. Aka inang dihamu naso masuk dope di punguan. Ini perlu tahu bahwasanya gereja ini bukan tempat orang kudus. Sotung tak pikir aka hamion akan abadiaon, akan marjubah hitam akan abadiaon. Hamu naringgas samuratu gereja badia hamu no. Pardusa do hita. Alai naing hita pinarbadiaan ni wata. Ini ibarat analogi bengkel lo gereja ton. Bengkel neng pauliulihon adong nasiga rohana di san romai mana tu di bata romai mana tu bagas joro di bata asa di pauli di bata. Gak ada orang datang ke bengkel kalau mobilnya masih mobil yang baru dibeli. Dang rotu bengkeli untuk apa masih bagus. Ale-ala record hurang adong sipa dengganon romai mana tu bengkel. Ini tempat bengkel rohani menata ngoluto mengata ngoluta kamang kuda ngakana orang lubi di parsaorata di tonga-tonga di keluarga di tengah-tengah akapar karijuata di tonga-tonga di masyarakat mungkin jod-jod kita madabu tinggang tartuk-tuk kita dungi Roma kita mendapot ton debata disungguli mahita museng dipaingot mahita kita diingatkan kembali. Oh luar biasa Tuhan asini roham tapi gima nagabe patik ni di bata di mingguta sadarion misalnya molo hita misalnya adong nama nako unako manako adok kita mungkin memfitnah unako makatidakon hatana sotutu maralohon dengan jolma dung sudei tatada madirita karena itu merupakan cerminan dungi adong mahita masuk tu poin na mangihut tatopoti madusata martangi yang mahita dega tabung dayati. Pertama kita sudah kenal dosa mana yang sudah kita langgar dungi masuk matu poin na mangihut tatopoti madusata dung tatopoti dusata akamang dohot tabuinang aha museng tabi gema baga-baga ni debata Tuhan pitor langsung marsaringar baga-baga ni debata taringot tu panopotion ni dusata mucat pihak dulu jalahu mutal aka robian alai asin rohaku tungna mucat siako hasangapon madi debatana di ginjang amin disambut. Jadi dang bermain-main kita dung tatopoti dosata ama museng dikuatkan mahita marhiti-hiti nama jahatani debata epistel tatangihon hata debata dungpe tatangihon semakin kuat kita semakin dikuatkan dipaingot taringot tu hatani debata menguatkan kita sudah mengenal dosa kita nunga tatopoti dosata jalan nunga dikuatkan marhiti hatani debata epistel berani mahita mandopak kon debata mandok au orsea. Jadi tidak main-main dan main-main. Jadi asaib baru songot dia mah tapauwa marohata unang behita gabe par ada gabe par lengetian lagi unang ato ya dijabu somal molo dijabu kay nangko jujur doham isi do somal na parbada ina do manang ama jujur jamu ina de puji Tuhan mah dah puji Tuhan mah molo songonia te ala molo sanga hami gabi parbada ngasongona asing bian non ahanami pardalan nami pengagabi asingan non molo hami gabi dari mana tadi ulu nama ya kan
mubama dah unang gabe parbada alai parholong ahado identity hala Kristen ahado parholong gimana dung masuk ibadah tu komunio sanctorum, persekutuan orang-orang kudus, ditanda tu hatta dia porsea, dia sudah tardidi, dia sudah maka tidak kon haporsiaon, dia harus hidup di dalam kasih karena dia sudah masuk dalam komunio sanctorum, persekutuan orang-orang kudus, dia harus hidup di dalam kasih. Dung mangului mana di bagasan holong ni roha, ini identitas kita ini. Apalagi masuk maibana tupak kokopon ni tuhata. Mola masuk ibana tupak kokopon rating nama ihut pak kokopon itu hatta, itu artinya dia masuk di dalam kematian dan kebangkitan Kristus. Masuk. Mola masuk tu sih. Gabe ahame. Gabe badia mai mana. Pinarbadiaan ni mudar ni tuhata. Alani mola dong akka parbadaan di tonga-tonga ni nguluta akan namarha marangi saya dong di tidak di sini mungkin di kampung dah ikon tuk do waso dohot gogon itu hatta laho manisa dosa ni akahita so tu ngadok kita na merasa hebat mempertahankan dia bisa akan dang tuk mudar itu hatta laho manisai adong do huingot cerita ni dosen namion Profesor Dr. Ahas Tumpul ngaliling muding cerita memana dosen na di hati-hati di istiti HKBP gudang dobe halak Jerman. Jadi tiki mahasiswa on dosen namion di dok halak Jermanon molo halak bata molo adong na marbada di hati-hati mungkin jujutiat dobe marbada ya tahun-tahun 60-an lah mungkin ya tahun 60-an jujutiat dobe marbada nina jaladang tuk gogo huaso ni mudar ni tuhata nina ikon mudar ni bagido di hati-hati masa dobe aha di hati tahun-tahun 60 tahun 50 aha mangalang idahan ni nasinaw mangalang idahan nasinaur asa mardami molo mudar ni hatta dang tuk molo mudar ni hatta dang tuk jadi molo adong perselisihan niaka marga tu marga be antara hutahayan songok kami hutahayan depan dan hutahayan belakang ba ikon tuk do mudar ni hatta iru nang sidohon nami ikon tuk do masa mudar ni hatta dang tolak lahu pada mehoni yang benar saja kita ini marhua do kita na Kristenon mau apa kita yang Kristen ini na mangikut masuk matu rating na terakhir ahame mangulu kita di bagasan todi ni hatta mului parjambar mahita kamang dota minang parjambar marisuang naida hapor siaw tahun setiap minggu kita datang alai dang parjambar kita diinganan na pinaradi ni hatta sotung marisuang nai ikon gabi ibaru mahita dung muba rohamu saya ngakama nung ngatakas di botoho nanido nih Tuhan Jahuba debatam naparpudi tapuji matu hatta lasmaro hatta sudia karuas ni huria HKBP Jogjaon alaboi sahat tita mames tahun ulang tahun ni huriata yang ke 80 tahun jadi dang pola masih jalan kami non di Jolo langsung manon dung selesai ibadah ba tapatupa perayaan sederhana dan adong pola nasi bungkus apalagi nasi kotak mangan di rumah makan dainang manok kita maksudna jabuna masing-masing dainang tidak dang pola ti pokoknya sederhana martangyak kita
tahalason, ternyata luar biasa Tuhan ini. Luar biasa Tuhan nanti. Adong mapiga-piga non na dijolo dang polay konsudia ti, adong maperwakilan wilayah, adong maperwakilan kategorial, adong maperwakilan parhaladuan non, dohot aka natumua siang tonga-tonga ni ruas ni huriat taon. Natumua sudah lama dia berkecimpung makobasi atau marhuria di tonga-tonga ni huriata. Jalan parpudi sahali ba lam tutang nama. Kaya nangati, jadi molo adong aka punguan ina manaking ede puji-pujian muna gabe ibaru semangat muna pe ibaru mati. Berubahlah secara berlahan. Ala tinadda do hami songon pad di tahun kan paham betul aka ina, paham betul aka ama. Ai soholan nahi sok kami. Hampir hera sarupa do. Nang dibonang indah pe ya tahun pas indah pe hera sarupa dui. Ido molo namar guar HKBP do pe mana aduh tuan nami hera sarupa dui molo guarna punguan ina sarupa di ido jadi aka ama pe sarupa jadi hami sipata songo dia ma aha pinajonok mahon ikan soni do hami padita dan agak didekati maon karena pemahaman di ngulut tahap porsiaon. Kalau kau mau membutuhkan sesuatu, minta. Mau apa kau minta? Mau kau minta uang, Tuhan kasih uang dengan caranya Tuhan. Kau butuh orang, Tuhan kasih orang-orang yang bisa membantu kau. Kami pendeta hanya tinggal meminta saja sama Tuhan. Dungi caranya Tuhan tama mengajari kami ise mahalak na ikon sitopon nami. Harapan nami lam tangma lam matoras ma akaina di tonga-tonga ni huriata. Kirim rohanani torop maka na masuk di punguan kur. Bukan hanya satu. Bukan saya tidak cinta sama punguan kur ina Kamis. Setabi rupani. Saya bukan tidak cinta sama kur ama daong. Molo adong piga-piga. Terlibat maka ruas ni huria yang tidak masuk menjadi masuk. Adong ahai, adong warna semangat itu kan? Semangat memacu di. Bukan saya tidak sayang. Bukan. Alai dibentuklah alam molo sanga pabel gahu mandoki pe pabel gahu kurang do denggan dimekarkan ayo mekarkan ya majai maham gak bisa ada punguan kurne baru 50 60 udah banyak kali itu dah idealnya 40 sudah maksimal itu olo di sifata anggota 40 alaina latihan kur 30 10 akhirnya ditiki markur meoleul ma kuri itu kan aku yakin naking leader di sana kainangin naking kan salah sautik boy do son boy do son itu kan inama tabuni ede naking aleholan silap sautik udah aku bilang tadi sama Ida itu kau pelan suaramu Ida karena nggak ikut kau latihan pelan kau pelan tapi kau menonjol itulah madu kali kita apalah kur kita dapat di julu musik kita udul saya ditatap-tatap padita itu naking punguan kurtei ngahudok ngoloho salinay unang pala gay marbada mamusing itu kan alay nang pola songon ina ngati ada gabi ibaru mahita songon ina naking ina ni haka bipi jangan takut ada tantangan ina ngati ya banyak kali di situ idona patorasok kita seorang pelaut yang handal salinay seorang pelaut yang handal dia harus diterpa oleh badai. Jadi di pasu-pasu tuhattama hita, di pasu-pasu tuhattama nang hatana. Amin matang yang mahita. Mauliate ma ali Tuhan nami. Hatam paingoton dohot manungguli hami saluhutna. Asa marsigatuk kami holatuho ali Tuhan. Songon poso-poso na uasan disusun atama. Songondak danak kami di Tuhan manda potoko dang hupang asau kami diri nami alai hodo hupang asau kami di ganup pardalanan ninggolu nami atong ajari mahami jalatiroi saluhutna aka pardalanan ninggolu nami aka nahupikiri hami aka naniulani tangan nami pasu-pasu ma nang saluhutna karuas ni huriam nah di bagasan mingguon tabba bilangan ni umur dinasida nah merayakan ulang tahun kelahiran
suang songoni nang merayakan ulang tahun pernikahan. Tabai silas ni roha, tabai gajang ni umur, tabai pasu-pasum di tonga-tonga ni ngulu, ni ruas ni huriam, sikat naung pinasahatmu di tonga-tonga ni nguluna. Pasahat maka na pinarsita ni rohana di Tuhan. Asamar hite pasu-pasum, lam dipakilalahon asini roham nang denggan ni basam. Pasu-pasu maluhut na karuas ni huriam, na di bagasan parsahitan dope dohot na di bagasan pemulihan. Paher bang tanganmu nagok wasoi nasun lamboki majama pamatang ni ruas ni huriam, asa malum hilalaon na las rohana di pasu-pasumi jalabui udutan na sidak ka ulaon na pinasahatmu di tonga-tonga ning huluna. Pasu-pasu ma nang sudia ke program nanaing si pamasaon ni ruas ni huriam, pati bulhon harajaon mo mayali Tuhan disadok portibion. Pasu-pasu manak kami akan aposom parhaladum marhite-hite huriam, asa marhite-hite pasu-pasumi lam turetana hami, lam tumaju na pakubasion nanaing pinamasa di tonga-tonga ni huriam. Atong homatok tong rap dohot tami jalahami rap dohot to mangasahon Kristus Yesus martangyak kami Tuhan. Amin. Tapuci matuhata maredehita tapapungu mapilian na duminggan tutuhata.
Tatangyakon mapiliat tatu di bata. Ali di bata manami na di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot na asa ulibasa na maliutus. Upasatay masiyan na nilihon mi tuhami. Pilihan nami tuho. Sa jalo may gebi uap na hucus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami. Godang ni silihon-lihon mituhami. Asalam girgir hami mandok mauliat itu ho. Mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, say pinorbadi amaguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham, di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaur honma damena tu todim. Selamat ulang tahun Madi Huriata HKBP Yogyakarta. Selamat ulang tahun. Lu sore kemana El? Kok Mayolang mau kesana kan? Pangidohami mamang situ amar pau ngasa Roma tujolo. Kenapa? Oke. Baik, Horas di kita saluda. Bagaimana kabarnya? Yang luar biasa, mulut di HKBP baik.
Nah, yang di gedung silakan duduk. Songon buah-buah nakin sian mamang paditata adongko di parade huriata sebagai tanda ulang tahun. Roti seketul lina. Mawa roti seketul kan? Alai ada roti boy gabe? Pikir teh. Beribu-ribu kan? Oke, baik. Kita akan merayakan ulang tahun, nanti ada di slide nama-nama yang akan dipanggil untuk menerima kue ulang tahun. Sebelumnya mari kita nyanyi sama-sama Amang Inang. Kalau tadi belum semua kita bertepuk tangan, sekarang bertepuk tangan semua. Happy birthday, 1, 2, 3. Ya silakan, Abang.